biza uze ubhale. Okokuqala, lo msebenzi ngumsetyenzana wobizelo lwezivakalisi. Okwesibini, abafundi basebenza ngababini kwaye mabaqinisekise ukuba iincwadi zabo zokubhala zilungisiwe. Umhlobo wokuqala ubiza uluhlu lwezandi, amalungu amagama namagama ngokucothayo nangokucacileyo. Umhlobo wesibini ubhala akuvileyo. Okwesithathu, okulandelayo bayatshintshana ngendima abazidlalayo. Umhlobo wesibini ubiza uluhlu lwezandi, amalungu egama kwakunye namagama. Umhlobo wokuqala ubhala akuvileyo. Qaphela, umhlobo wokuqala akafanelekanga ukuba alubone uluhlu. Okwesine, emva koko bobabini abahlobo bajonga uluhlu kumaphepha anomsebenzi. Okwesihlanu, abafundi balungisa naziphi na iimpazamo ezenzekileyo ezincwadini zokubhala. Olu luvavanyo nandiwokokuqala. Izinto zezam iinkumbulo mna ndingowesibini. Iteletele. Elide. Inkanuko. Ke ngoku masijonge iimpendulo zethu. Izinto zezam inkumbulo. Andiyenzanga kakuhle. Ibabini iinkumbulo.